Azul fell-awen, asentel n wass-a ad d-nawi ameslay ɣef tasuqilt. Azul fell-awen, asentel n wass-a ad d-nawi ameslay ɣef tasuqilt. Ayen akka i d-teslam akka tura, mačči d taɣect-iw, d taɣect n urubut neɣ n tmacint. Acu awen-d-iniɣ? Ayen yellan d tirga yeffeɣ d tilawt. Anwa ad d-yinin ad d-yas wass ad nuɣal ad nettmeslay s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata, tamacint ay yilin ama d aselkim, l'ordinateur, neɣ d amafus, d cellulaire, neɣ d portable, neɣ d arubut, ad d-yettaru aḍris i yellan d ayen i d-nettmeslay. Neɣ akken nniḍen, ad nettaru s tutlayt-nneɣ, tamacint ad d-tini ayen i nettaru. Annect-agi di teglizit qqaren-as speech to text neɣ text to speech. Yesɛa daɣen ismawen ussnanen s teqbaylit, aɛqal n taɣect neɣ reconnaissance vocale, voice recognition s teglizit, akked tasemlilt n taɣect neɣ speech synthesis neɣ synthèse vocale. Anwa i yellan sdeffir n leɛǧeb-agi d-iffɣen akkaki? D takebbanit dagi di Lkanada, Tasuqilt. Tasuqilt i d-ilulen 2022, berreḥ-d yis asmi kan i d-teffeɣ, ladɣa mi kan i tebda ad d-tsuqqul akkaki iḍrisen i yuran s tutlayin tiberraniyin, yecban tanglizit, tafransist, taɛrabt, ɣer teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata. Maca tura ruḥen lebɛid, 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 ruḥen ɣer uɛqal n taɣect akked tsemlilit n taɣect. Iwakken ad nissin ugar, walit-d amedya nniḍen, am aḍris akkaki i yuɛren am akka cwiṭ, icudd ar tastronumit. Atan ɣur-wen, walit-tt-id. Imnadiyen n tastronumit llan ttwalin dakken akk amaɣrad yesɛa kan lqedd n twinest n igiman n iseggasen n tafat. Imnadiyen n tastronumit llan ttwalin akken akk amaɣrad yesɛa kan lqedd n twinest igiman n iseggasen n tafat. Di tilawt, d win n ugalaksi abrid n walim. Di tilawt, d win ugalaksi abrid n walim. Tura, amaɣrad yettwassnen i nezmer ad nwali yesɛa azal n 93 n imelyaren n iseggasen n tafat. Akka kan ihi, fkiɣ-awen-d kan d amedya, akka iweɛren am akka kra, si tastronumit, ma nezmer, ma ad d-nini, ad t-id-tessenṭeq wallal-agi n tsuqilt. D ayen i d-twalam, amedya-agi d acu-t, d akken amek i tettwali talsa di tallit-nni n wagim n 2022 neɣ 1922, d akken amaɣrad, l'univers, ttwalin-t yesɛa ameccaq, la distance-ines neɣ teɣzi-ines, d ameccaq ugalaksi-agi neɣ kan tura, abrid n walim, neɣ s tefransist, la Voie lactée, s teglizit, Milky Way, i akken teẓram, gar wacciwen kan yesɛa ameccaq neɣ teɣzi n twinas n igima n iseggasen n tafat, yeɛni 100 000 années-lumière. Maca tura beddlen lecɣal, amaɣrad, l'univers, yesɛa ameccaq neɣ teɣzi n 93 imelyaren iseggasen n tafat, yeɛni 93 000 milliards d'années-lumière en distance. D ayen i d-tenna tmacint-agi n tsuqilt. Twalam, ɣas akka amedya-agi yewɛer ciṭṭaḥ, tenna-t-id, tura-t-id, nenna-yas-t s taɣect, donc tura-t-id akken i yella lḥal. Amek i d-tewweḍ Tasuqilt, takebbanit-agi Tasuqilt, ɣer leɛǧeb am wagi? A wi yufan, qbel ad d-fkeɣ amezruy-is, akkaki, ad t-id-smektiɣ umezruy-agi n tsuqilt, takebbanit n tsuqilt, bɣiɣ ad d-fkeɣ kan anekcum, une introduction d awezlan, d akken ma nḍil s amezruy, neẓra akk d akken tamaziɣt, tamaziɣt iseg d-tɣurxent akk tutlayin-agi-nneɣ akka tura i yellan, ma nezmer ad d-nini d yessi-s n tmaziɣt, am teqbaylit, tacawit, tamẓabit, tarifit, tacelḥit, tamacaɣt, tasiwit, tanfusit, ar taggara, mačči d yiwet. D yemma-s-agi tameqqrant tamaziɣt, d tutlayt taqburt yettwamersen s umata s yimi kan, neɣ ayen i mu neqqar tutlayt tamawit, langue orale. Telḥa-d ihi tura d twinas neɣ d leqrun ur temmut ara, am akken mmutent kra n tutlayin tiqburin yecban am tlatinit, tamaṣrit. Wagi ma yella nniɣ-d kan kra n tutlayin i tt-iqerben akka di tirakalt neɣ la géographie. Ma yella nwala amezruy-nneɣ, ɣas akken llant-d tisertiyin n usehres neɣ des politiques de colonisation d iɛewwiqen yakk yecban tisertiyin n useɛreb neɣ des politiques d'arabisation i d-yellan acḥal n tmerwin tura, ɣas tettwagdel si zik, tesɛedda-d yiwen n uswir ameqqran deg usnugmu-ines s lmendad n wudmawen yecban amaru amnadi Mulud At Mɛemmer, Mulud Mɛemmri, i d-yessersen lsas asbeddi i usekles-ines yettwarun tura s ilugan neɣ s isekkilen n tlatinit, akked usuddes-ines atlayan yecban tajerrumt i ɣ-yeǧǧan tura, yeǧǧan tutlayt-nneɣ tekcem amaḍal atrar neɣ le monde moderne. Ihi, ilmend n uqabel n wuguren-agi yakk i yellan seg zik, teffeɣ-d tura tegnit tamaynut n wayen i mu neqqar tigzi taragmawant, neɣ s teglizit artificial intelligence, neɣ s tṛumit l'intelligence artificielle. Gar tamawt, ddmeɣ-d ameslay yessexdem tmawalt s tselkimt Samiya Buzefran, Saɛd Buzefran, tigzi taragmawant, llan xaṭer acku llant kra n terbaɛt, agraw n yimsudag, les localisateurs, i ixeddcen aṭas di tallit-nni yezrin, sexdamen daɣen tigzi n tmacint, l'intelligence artificielle. Taragmawant, iɛǧeb-iyi daɣen, acku yekka-d si semlili n sin wawalen, ara, ara c'est la négation, agmawan, donc c'est naturel, agama, taragmawant, c'est non naturel, donc c'est automatiquement artificiel. Ihi, t-id-ɛawdeɣ ilmend n uqabel n wuguren-agi akk i tesɛedda tutlayt-nneɣ, teffeɣ-d tegnit tamaynut n tegzi taragmawant, neɣ s umata tamusni tasenselkimt neɣ les connaissances informatiques yellan akka tura. D acu i yeǧǧan seg useggas n 2016 neɣ 2016, titiknulujin n useqdec n tutlayt s wudem awurman, neɣ de façon automatique, la traduction automatique par exemple, asuqel awurman, awurman yekka-d si iman, automatique, iman-iw, iman-iw, uman. Donc, s wudem awurman, ssawḍen-d akk teknulujin-agi n useqdec n tutlayt s wudem awurman, ssawḍen-d ad snugmun tamaziɣt, ladɣa taqbaylit, tutlayt taqbaylit, i d-yufraren ugar ɣef tiyaḍ s lebɣi n warraw-is iqbayliyen i yefkan aṭas afud, aṣurdi, d lǧehd, d wakud, i wakken ad naweḍ ar liḥala am tagi, d acu-agi. Ihi, s lmendad n tafa n yisefka utlayanen neɣ une base de données linguistique, skecmen zdaxel n kra n yifecka i d-yufraren yecban Tatoeba, Common Voice, i yeǧǧan tura tamaziɣt-nneɣ neɣ taqbaylit telḥa aṭas, acu-agi akk ireẓm-d abrid i useǧhed n tutlayt s tɣawla, neɣ de façon accélérée. Ihi, dɣa, deg tegnit am tagi i d-tlul tsuqilt, tasuqilt, i yellan d takebbanit start-up i yebdan kan, iqeddcen deg usnefli n wallalen neɣ isefka utlayanen s teknulujit n tegzi taragmawant. Tlul-d deg useggas n 2022, 2022. Takebbanit tasuqilt tesbedd-d iman-is d amyurar agejdan, un acteur clé, s tiɣerɣert n tsuqilt-ines, avec sa plateforme de traduction, i yessawḍen ɣer zdat aṭas, aṭas tutlayt-nneɣ. D tin i nezmer ad naf deg usmel-ines web i yellan, i la ttafem deg-s kullec, akka i t-tettwalim, neɣ s wudem n usnas aziɣaz neɣ l'application mobile. Allal-a n tsuqilt yettaǧǧa-k keččini ad t-isxedmen, ad t-isqedcen, ad tizmireḍ ad tsuqleḍ gar si tutlayin i sexdamen aṭas Imaziɣen, tafransist, taglizit, taɛrabt, ɣer tmaziɣt neɣ taqbaylit. Gar tamawt dakken takebbanit tasuqilt di tsekla-ines, la littérature-ines, tessexdam aṭas tamaziɣt gar wacciwen taqbaylit. Donc ihi, c'est la variante kabyle, maca nettat tesɛa tamuɣli-nnes meqqret, tebɣa wi yufan yakk iɣerfan imaziɣen n Tefriqt Ugafa ad sxedmen allal-agi-nsen i wakken ad snernin timeslayin-nsen, tacawit, tamẓabit, tatergit, tarifit, tacelḥit, ar tagi akka i t-id-yenna tazwara. Ihi, s useqdec n wallal-agi n tsuqilt, ad k-yeǧǧen ad tsuqleḍ si tutlayt taberranit ɣer teqbaylit s uselhu yettnernin dima, yeɛni dima ad tili l'amélioration en perpétuel, en constante amélioration. Ihi, ad ken-smektiɣ kan amek i d-tebda, walit-tt-id tavidyut-agi tamecṭuḥt, amek i d-tebda tsuqilt, takubanit n tsuqilt. Walit asnas n tilifun tasuqilt, amrafeq-nwen ur nesɛi tamtilt, i wakken ad tessurfem i yiɛekkiren isnilsanen, ad tilim yal ass tqerbem ar twaculin-nwen. Nefhem uguren i ttmagarent twaculin yettidiren di tmura tiberraniyin, ladɣa deg useqdec n tutlayt-nsent n tyemmat deg uxxam. Imi xuṣṣen ifecka ipidagujiyen s teqbaylit, yettiwɛir ugar uselmed n tutlayt i yigerdan. Issinet Dahlia, yiwet n teqcict iẓewren ayendin, i d-yeṭṭfen asefk i lmend n umulli-ines. S tilifun-ines, tfaq-as-d Dahlia i usnas tasuqilt. Tura tezmer s sshala ad d-tsuqel tifyar-ines, syin ad temmeslay d warraw n ɛemmi-s yellan di Lezzayer. Sikdet kan mi ara tessawḍem ad tilim d yeqriben-nwen ay akken yebɣu beɛden. Asnas tasuqilt n tilifun yemmug i wakken ad wen-yessifses tudert-nwen s tsuqilin iṣeḥḥan i d-yettak yernu s wawal afessas. Asnas-nneɣ ad wen-d-yefk udem yelhan, ayen ara t-yeǧǧen yeshel i useqdec ɣer medden merra, xas thennit seg iɛekkiren isnilsanen. Sidret-d asnas n tilifun tasuqilt si Google Play neɣ l'App Store. Tafem sshala d lehhu n wudem-nneɣ n useqdec. Ur ttaǧǧat ara iɛekkiren isnilsanen ad ken-sbeɛden ɣef yimawlan-nwen. Rnut-d iman-nwen ɣer Dahlia d luluf imseqdacen nniḍen iwumi yeɛǧeb wayagi. Tura, twalam-tt-id, d acu i yellan d amaynut, timsiwin timeqqranin n tsuqilt, neɣ les avancées majeures. Di yennayer-nni yezrin, lmend n yennayer useggas amaynut-nneɣ, 200975, 2975, yella-d usnefli ameqqran, donc une nouvelle mise à jour majeure, 3.2, isem-nnes 3.2, d tin isekcmen tignawin timaynutin akken ad isnerni tirmit n useqdec. S tefransist, une mise à jour 3.2 qui a introduit de nouvelles fonctionnalités pour enrichir l'expérience utilisateur. D acu-tent les nouvelles fonctionnalités-agi neɣ tiwsiwin timeqqranin-agi, d acu-tent? Llant semmus. Amezwaru d aɛqal n tmesliwt, reconnaissance vocale. Ad k-yeǧǧen ad tsuqleḍ s tmesliwt srid deg usnas, qui vous permet de traduire en parlant directement dans l'application. Tis snat, tisuqilin timlelliyin, des traductions alternatives. Aṭas n yisumar i usizdeg n tegzi i tzemreḍ ad tafeḍ din, neɣ plusieurs suggestions pour affiner la compréhension. Tis kraḍ, tasuqilt n yiḍrisen ɣezzifen, tzemreḍ ad tsuqleḍ armi d agim d uzgen, 1500 n yisekkilen, d ayen yelhan, yettafsaren d imayliyen. Donc, c'est une traduction de texte long qui peuvent aller jusqu'à 1500 caractères, idéal pour des documents et des emails, akken qqaren dagi di Lkibak, les courriels. Wis kuẓ, amaynut wis kuẓ, allal-agi, neɣ la version-agi 3.2, d amnir n umeslay asegmi. Donc, c'est un guide de conversation éducatif. Ad k-yeǧǧen ad tlemdeḍ amsawal s tefyarin tigejdanin. Donc, ça permet d'apprendre, ça permet un apprentissage interactif, amsawal avec des phrases clés adaptées. Di taggara, wis ayen yellan d amaynut, d wis semmus, d urar d ulmad, neɣ apprendre, jouer et apprendre. Annect-agi d ayen yelhan i dderya-nneɣ, imecṭaḥ ladɣa, d urar n ccfawat ara yesnernin amawal-nsen deg tmaziɣt. Donc, c'est un jeu de mémoire pour enrichir son vocabulaire en tamaziɣt. Walit-id amedya tavidyut-agi. Tesseqdaceḍ merra timahilin n wesnas-ik usuqqel? Ad twaliḍ ass-a ayen ifazen deg Tasuqilt Pro, taḍrist-nneɣ yufraren. Tasuqilt Pro yemmugen i wakken ad k-tesnerni u ad k-tessiǧhed almad d useqdec n teqbaylit d tmaziɣt s umata, ad k-tbeddel tirmit-ik. Iyya ad nwali akkenni amek. Wali tazmert n uɛqal n taɣect s Tasuqilt Pro. Meslay kan akka, ad k-id-uɣalent tsuqilin din din, tid iwulmen i yimsebriden neɣ wid iwumi yewɛer ad d-arun. Tasuqilt Pro deg-s daɣen yiwen n wemnir umeslay yekmel akked yiwen n wurar n tkatut, ttwafeṣṣlen di sin i usnerni n tmussni-k deg tesnilest s wudem n temyigawt d unecraḥ. Sakin, taḍrist Pro tezmer i tefyar ɣezzifen yettawḍen arma d 1500 isekkilen. Telha mliḥ i usuqqel, ittafttaren neɣ imaylen ɣezzifen. Tufrart nniḍen ifazen i tesɛa, tettak-d tisuqilin timellayin akked yiknawen, ayen ara k-yefken aṭas iberdan n usenfali deg yiwet n tidmi. Ayagi ad yesnerni aṭas amawal-ik d ufham-ik. Tasuqilt Pro tella deg yiwen umudal ujerred yettbeddilen. Fren gar ujerred n waggur d ujerred n useggas, yal yiwen ad tkecmeḍ yis ɣer tmahilin merra yufraren. Ma tferneḍ ajerred useggas, ad k-tesqam rxiset, yerna ad tesfaydiḍ s unekcum mebla aneḥbus ɣer wayen akk yufraren i d-isumer usnas-nneɣ. Twejdeḍ ad s-tbeddleḍ udem i teywalt-ik? Rnu-d ɣer terbaɛt yesseqdacen Tasuqilt Pro seg wass-a. Jerred iman-ik si tura, tessefruriḍ-d akk tizemmar umecwar-ik n welmad n tutlayin. Tanemmirt imi ɣ-d-twalam, ar tikkelt i d-itteddun ideg ad d-nernu ugar n wesnulfu deg ufecku-nneɣ usuqqel. Sidret asnas-nneɣ si tura. Ayen i yellan d amaynut daɣen, melmi kan i d-yeffeɣ, d ass n usmekti n tmettant Mulud At Mɛemmer, akken teẓram, tasuqilt yal tikkelt tettak tajmilt i wudem akka i d-yefkan aṭas i teqbaylit, tamaziɣt s umata. Tefka tajmilt aseggas yezrin, twalam-tt-id i Muḥya, tura d Mulud Mɛemmri, ass n 26 furar, 26 février iɛeddan, yeffeɣ-d wejdid. Tasmelilt n taɣect, donc la synthèse vocale, ad yili usli d ulmad n ususru n tmaziɣt s tefransist, elle permet l'écoute et l'apprentissage de la prononciation de tamaziɣt. Walit-d amedya-agi. Bonjour les amis. Azul ay imeddukal. I speak four languages, Tamazight, Arabic, French, and English. Heddreɣ rebɛa n tutlayin, tamaziɣt, tafransist d teglizit. Daɣen, teẓram d akken yella uɛewwiq aṭas, aṭas, ma yella mi d-newweḍ s imḍanen, kkes kan yiwen, sin Iqbayliyen keččmen di taɛrabt, 3, 4, 5, 25, 1993. Ihi, allal-agi n tsuqilt ad ken-yeǧǧ ad tsuqlem uṭṭunen neɣ imḍanen srid s uḍris, i wakken ad t-id-tjebdem, ad t-tesxedmem, ad t-tesqedcem. Leqdic-agi yelha aṭas, aṭas, ad isnerni, ad yeglun s usnerni yelhan d useqdec n yal ass. Ihi, le convertisseur de nombres en texte, il permet une meilleure accessibilité et utilisation générale, i wakken ad tfehmem ugar acu bɣiɣ ad d-iniɣ, walit-d amedya-agi. 245. Ihi, tura, tasuqilt-agi tefka-aneɣ-d, amek qqaren s tefransist, une opportunité à saisir, tagnit i wakken ur tettruḥu ara. Akken dɣa ad ssiwḍen aṭas n yimdanen aseqdec-nsen, tizemmar-agi timaynutin, neɣ les nouvelles fonctionnalités i yellan d tijdidin, tasuqilt tefka-d anekcum ilelli, neɣ baṭel, ɣer tsuqilt pro, alamma taggara n wayyur-agi deg nella, meɣres, i wakken ad tzedmem asnas-a, yerna ulac ata acu ad tengajim iman-nwen, baṭel i yella, maca d ulaqrar ad nɛiwen tasuqilt. Iwacu d ulaqrar ad nɛiwen tasuqilt? Tazwara, ad yili usnerni n tegzi taragmawant ay yettwaqedcen i uḥraz n tmaziɣt, développer l'intelligence artificielle appliquée à la préservation de tmaziɣt dans toute sa diversité. Tis snat, tasuqilt ad tili d tamezwarut deg unekcum n tmaziɣt deg tkebbaniyin timeqqranin n teknulujit. Deux, permettre à tasuqilt de jouer un rôle pionnier dans l'intégration de tamaziɣt dans les grandes entreprises technologiques. Kraḍ, asnerni n taɣara s wallalen n tsuqilt akked ulmad. Trois, améliorer la qualité des outils de traduction et d'apprentissage. Kuẓ, ad yefk tazmert i usuddem usenfar n tedrimt i tmeskiwt, l'infrastructure, d terbaɛt-nsen. Quatre, assurer la pérennité du projet en finançant leur infrastructure et équipe. Semmus, asnerni n yimtilen neɣ imudilen n tsuqilt di yal annar, am usaḍuf, tadrimt, tatiknulujit neɣ tasnajyant. P5, elle permet de développer des modèles de traduction par domaine, par exemple juridique, financier, technique, médical. Sdis, ad yili uqeddic amɛawan gar tasuqilt d tesdawiyin ilmend n yisenfaren n unadi d usnerni. Six, soutenir le travail de collaboration de tasuqilt avec des universités pour des projets de recherche et développement. Ihi, bɣiɣ leɛḍil. Kcem ɣer umussu n tsekki deg uzekka n tmaziɣt s wallal n tsuqilt. Rejoignez le mouvement et participez à l'avenir de tamaziɣt avec tasuqilt. Akkenni ad tesfaydiḍ seg unekcum n baṭel ɣer tsuqilt pro, ldi asnas n tsuqilt, ddu ɣer islugnan, les paramètres, ḍemneḍ-d, ilaq ad tḍemneḍ belli tesɛiḍ talɣa yellan ugar 3.2.3, dɣa imiren tekki ɣef usnerni n tsuqilt pro. Pour bénéficier d'un accès gratuit à Tasuqilt Pro, ouvrez l'application Tasuqilt, allez dans les paramètres, assurez-vous d'avoir la version supérieure à 3.2.3, cliquez sur Promotion Tasuqilt Pro, akka i tettwalim akka di tugna-agi. Akka i d-nusa ɣer taggara, maca taggara, bɣiɣ ad tt-id-tini tasuqilt, lalla-agi n tsuqilt ad t-id-inin, akken neɣ tanumi nẓer acu i d-neqqar ad t-id-tini, ihi tmacint-agi n tsuqilt, qqimet di talwit si tama-w. I sya ad nemlil d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. I sya ad nemlil d isental nniḍen, ad awen-d-iniɣ qqimet di talwit.